Ayuda en quechua quiere decir yanapay. Yanapay. Yanapananchismi chay mana yachaq musuq youtuberkunata imaraykuchus chayraq qallarishan YouTubepi. Yanapananchismi chay mana yachaq musuq youtuberkunata imaraykuchus chayraq qallarishan YouTubepi. Muchas gracias por ver el video. Te comparto estos otros videos que te seguro te interesará. Y muchos éxitos.